Hello, ngolu okolop gídung émtomílo mane ngolu gídung sé Dimo sopé, Dimong abung kangkolo gídung, kangkítoka. Jumko gídung ngolu. Dokké ngo gomasa kangkíta diko mépola doji. Hi guys, ngo silo aipé mépodung, asi begla. Potom sin aipé ngolu maridung dei guys. Kangkíto ngo hupai gasarum gata gakano dai guys. Gakan nangni gakan mane comment do jonai bila. Ngoluk maki gasar saing gakano da rokké. Pahar kíríté ka aipé kangkanda kangkítoka. Ammé sin gídula dung édé aro gídak. Kangkíto pahar kírísé nilala aipé kangkandak. Odokké nolum ngo abu dém sin léngkan biyé dé Dimong abung. Odokké nolum ngo abu dém sin léngkan biyé dé Dimong abung. Dimong abu dém pang nolum léngkan biyé. Dorong itu. Dimong abu dé kangkané, aipé kangkandak. Dimong abu sé kangkané, émpigela mane silo kangkana, kangkandak émna sin lugu tomang. Kangkítoka bole asibo gula kaje. Kakímamílo aiyo borsi émna gítagai, émpigela asi sé guladak. Émpila pahar kíríbé sin kangkané kangkítoka. Aipé kangkandak pahar kírísé. Kato, séko séko gíkítak bon, séko séko gíkímara napé, comment do jonai lang dé, guys. Ngok video sé bojeko ma, eddo bong dé. Bye bye.